Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg, tsoom tub ntxhais hluas uas nej nyiam khawv koob txhua leej txhua tus na. Zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj khawv koob uas yog khawv koob tua dab na. Zaj no kuj yog ib zaj khawv koob tua dab thiab na, zaj no. Tab sis zaj khawv koob no mas nws tua dab kom los nis zoo li no yom. Kom los nis hais tias yog muaj ib tug tib neeg twg lawv ua dab, lawv tso dab tuaj tom nws, yog dab nkag, tso dab nkag nws no xav, tso dab nkag nws es ua rau nws mob nws qhov nqaij los yog mob nws lub cev, pheej mob qhov mob qhov tab sis mob tsis zoo no xav yom. Tej zaum mob pem, tej zaum mob nrad, tej zaum mob tod, nws zoo li no ces yog neeg tso dab rau na. Ces zaj khawv koob no ces yog zaj khawv koob los tias ua tua dab na, ua tua dab los yog ua caum tus dab ntawm ko taw na. Ces kuv muab coj los nthuav qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws kom peb sawv daws paub, peb sawv daws kawm coj mus tiv thaiv peb tus kheej. Vim rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias peb Hmoob txhua coob kuj muaj ib txhia los kuj tseem tsis tau paub txog ntawm khawv koob tiv thaiv yus tus kheej, khawv koob kho tej dab no na yom. Ces txhua coob txhua ntau ces peb yeej tsis paub na, peb tsuas yog hais tias mus thov neeg tom tej los yog mus thov hauj sam tuaj ua, tuaj kho xwb. Ces zaj khawv koob ntawm no ces yog khawv koob hauj sam na. Hu ua khawv koob hauj sam, cov khawv koob uas rho dab no ces cov no ces yeej yog cov khawv koob zoo xwb no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog tias koj tseem tab tom mloog kuv zaj khawv koob no no ces koj txhob rawm tig mus qhov twg na, ua siab ntev mloog kuv zaj khawv koob ntawm no kom tiav, los yog ua siab ntev mloog kom kawg. Tej zaum kuv zaj khawv koob no nws yuav muaj txiaj ntsig rau koj zoo heev na. Ces kuv zaj khawv koob ntawm no no ces yog ib zaj khawv koob uas ua tua dab na. Nws muaj ob peb nqe yom. Ib, yog hais tias muaj neeg tso dab tuaj rau ib tug tib neeg twg es nws mob, es nws pheej mob qhov mob qhov mob qhov no yom. Zoo li mob qhov no ib chim, zoo li mob qhov tod ib chim, xws mus tias zoo li mob pem tus tej taub hau ib chim ho mob nram ko taw ib chim ho mob tom plab zoo li no yom, cov no ces yog raug dab na, tso dab tuaj na. Ces zaj no ces yog zaj kho na. Thiab nqe ob tuaj ces kos lab nis hais tias ib tug tib neeg twg mus laij hav zoov mus ub mus no tej ib yam zoo li tej me nyuam mos, tej me nyuam yaus tej na, yus mus los ces yus ho tsis tau mus hla qhov cub, tsis tau mus sub tes sub taw ces dab ho los nkag rau tus me nyuam, ho los ua rau tus me nyuam nws quaj nws mob na yom, nws quaj nws mob nws tsis ntsiag no xav. Ces zaj khawv koob no ces yog ib zaj khawv koob ua caum dab kom tau, kom dab khiav mus thiab na, ua kho tus me nyuam tau tib yam nkaus na. Ces kuv hais rau nej hais tias txawm yog dab dab tsi, tus dab dab tsi yog nws nkag tus tib neeg no los zaj khawv koob no nws yeej ua tua tau los ua lawv kom tau nws tawm tib yam nkaus na yom. Nws kuj muaj ntsis khaib khwm li zaj khawv koob uas ua caum ua dab phij poj los yog ua lawv dab phij poj tawm, nws kuj khaib khwm li ntawd yom. Zaj ntawd kuv twb qhia ua ntej na. Ces zaj no ces yog ib zaj zoo heev thiab kuv muab coj los qhia rau nej dua thiab na. Zaj no mas yog zaj twb tias hais txog ntawm dab nkag nws lub cev los yog muaj neeg tso dab nkag xwb ces zaj no kho tau na. Ces zaj no ces kuv muab coj los qhia rau nej li no na. Thaum xub thawj mas nej hais no na, nej hais Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Koj hais li no kom cwj kom tau kom tas na, kom cwj kom tau kom tas. Vim rau qhov tias zaj khawv koob no mas yog khawv koob hauj sam ces tsum tau hais qhov no ua ntej na. Qhov no ua ntej ces mas hais zaj khawv koob. Ces zaj khawv koob no ces koj hais ces ua no na, zaj khawv koob no no mas twb tias koj tsis npau pa hais los tau na, koj cia li hais mus xwb los tau tab sis mas qhov zoo tiag tiag no ces koj ib pas hais xwb na. Los yog koj tsis npau pa los tau vim rau qhov tias kuv tus xib fwb mas nws yeej hais tias zaj khawv koob no koj tsuas yog koj kawm tau lawm ces koj txawm ua koj tsis npau pa hais los yeej tau tib yam no tsis ua cas no na. Ho yog koj yog ib tug tib neeg pa ntev koj tib pas hais xwb los haj yam zoo no na, nws hais li ntawd na. Ces zaj khawv koob no ces ua no na, tom qab koj kawm tas Namo tassa tag ces koj los kawm zaj khawv koob ces zaj khawv koob muaj li no na. Upagutto mahāthero sukhamo sirasā Nas Maj Maj Thaj Ke U Paj Khuj Taas Maj Haj Thej Rees Xij Khaj Mij Npas Khaaj Naj Xuj Khaj Us Haj Tuj. Ib lwm ntxiv na, mloog zoo na, ib lwm ntxiv na, koj mloog thiab koj saib cov ntawv mus nrog na. U Paj Khuj Tos Maj Haj Thej Los Xuj Khaj Mos Xij Laj Xaj Nas Maj Maj Thaj Ke U Paj Khuj Taas Maj Haj Thej Rees Xij Khaj Mij Npas Khaaj Naj Xuj Khaj Us Haj Tuj. Zaj khawv koob ntawm no no mas muaj tej lo muaj ntsis hais dov nplaig tab sis nco ntsoov hais tias koj tsuas hais kom meej meej na, hais kom meej meej li kuv qhia rau koj na. Nyob li tus yaa thiaum thib ob uas Maj Haj Thej Rees, Rees, koj tsuas hais lo lus dov nplaig Rees na. Koj tsis txhob hais tias Maj Haj Thej Lees, Lees no koj hais no tsis meej na. Yuav tsum hais Maj Haj Thej Rees, yog hais los xab na ib yam li dov nplaig li phas xas thaib na. Maj Haj Thej Rees, li no thiaj meej na, thiaj li raug raws li zaj khawv koob na. Nyob li ntawm zaj khawv koob no ces tsuas muaj li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces vib thi tias koj kawm no yom, koj kawm ces kuv qhia rau koj hais tias khab tos thib ib, ua ntej koj yuav kawm zaj khawv koob no na. Ces cov khawv koob no ces yog zaj khawv koob no ces yog ib zaj khawv koob nyaum, ces thaum xub thawj koj teej kham ces ua no na. Koj teej kham yim na, teej kham yim, vim rau qhov thaum kuv kawm kuv tus xib fwb los mas kuv yeej teej kham yim tib yam na. Vim rau qhov tias zaj khawv koob no mas yog ib zaj khawv koob kho thiab nws yog ib zaj khawv koob nyaum ces koj teej kham loj na. Koj teej kham yim, kham yim no ces koj npaj ib lub phaj ces mus de 16 lub paj na, thiab muab uas 16 tus thiam no yom, cov thiam me daj me no yom, coj los tso ua ke, tso tog ntsis mus ib yam na, tso tog ntsis nyob ua ke na, tog ntsis paj thiab tog ntsis thiam no yom, koj nkag siab kom zoo. Ces koj ua hliv ib khob dej rau ntawd na, khob dej rau ntawd, cov khob pib dej me me quav xwb los yeej tau na, tsuas yog ib khob pib dej me xwb. Ces koj taws peb tug, hlawv peb tug xyab no, hlawv peb tug xyab. Ces koj muab ib lub khob dim txhuv coj los txhos rau tav haj thiab, txhos peb tug xyab ntawd. Ces koj mam taws ib tug thiam na, taws ib tug thiam xwb os. Ces koj kawm na, thaum koj npaj tau li no tag lawm ces koj taws ntawd tag ces koj kawm, koj pib kawm zaj khawv koob li no kom tiav tiav kom tau kom tag na. Thaum tias koj kawm tau zoo zoo lawm lauj, npliag npliag koj yeej hais npliag npliag lawm lauj, koj tsis saib cov ntawv los koj yeej hais tau npliag npliag, hais tau meej tsis yuam kev li lawm no ces khab tos thaum kawg nkaus na, tos xub thaib koj yuav siv mus thav kam, yuav siv, yuav tau siv mus tas loj no yom. Ces khab tos xub thaib ces koj teej kham na, koj teej kham yim tib yam nkaus na. Ces koj hlawv xyab no ces kuv hais rau koj hais tias, thaum koj hlawv xyab no ces koj hlawv peb tug ib yam, koj hlawv peb tug ib yam. Tab sis taws thiam no ces koj taws ib tug thiam xwb los tau na, taws ib tug thiam xwb los tau. Ces koj hliv ib khob dej rau ntawd na, koj hliv khob dej rau ntawd, thiab koj muab ib txog kaub hlab liab na, txog kaub hlab liab coj los tso ntawd na. Koj muab ib txog kaub hlab liab coj los tso ntawd ces thwm hais tias koj ua rau na, koj ua zaj khawv koob no rau tais dej ntawd, rau txoj kaub hlab liab ntawd na, koj ua rau tais dej ntawd ces vib thib ua ces ua no na. Koj ua zaj khawv koob no kom txog xya lwm na, xya lwm, ua kom txog xya lwm. Txhua txhua lwm ces tshuab peb pas peb pas rau na, tshuab peb pas peb pas rau tais dej ntawd. Ces tom qab koj ua tiav lawm no ces hais ncaj tias koj haus tais dej ntawd na, koj haus tais dej ntawd. Vim rau qhov tais dej koj coj hliv coj rau ntawd mas tsuas yog dej huv huv os, tab sis txhob aus ntau ntau na, aus me me tha ma das xwb, los yog khob dej kom tau na. Tab sis muaj ib qho kuv yuav hais rau nej ua ntej tias thaum nej xub thawj ua zaj khawv koob no no mas nej hais na mos tas xas. Qhov no peb lwm xub xub thawj na, nej hais peb lwm ua ntej tso, nej mam hais zaj khawv koob ces mam hais pib kiag zaj khawv koob mus no yom. Ces koj hais ib lwm tag nrho ces tshuab peb pas rau, ib lwm tag nrho tshuab peb pas, hais xya lwm na, xya lwm rau ces tshuab txhua lwm ces tshuab uas peb pas peb pas na. Ces thaum koj ua khoob lawm no ces koj haus tais dej ntawd na, koj haus tais dej ntawd kom tas los yog lub khob dej ntawd kom tas. Ces txoj kab hlab liab ntawd no ces kuv hais rau koj hais tias koj muab coj los khi koj xav tes na, khi koj xav tes. Koj muab coj los khi koj xav tes ces thwm hais tias zaj khawv koob ntawm no ces nws yeej ua leej lawm na, koj ua mus ces yeej leej lawm, koj mus kho tib neeg los yeej leej lawm na. Ces vib thi kho tib neeg na kuv qhia rau koj, vib thi kho tib neeg, kuv qhia rau koj hais tias yog hais tias thaum muaj tib neeg uas muaj dab nkag nws los yog muaj neeg tso dab nkag nws lawm thiab, yog txawm yog dab dab tsi los tau, lawv tso dab tuaj nkag rau nws, ua rau nws mob, nws mob qhov mob qhov mob qhov no yom, los yog ib tug me nyuam los yog ib tug neeg twg nws mob zoo li dab ua na, ib chim mob ib chim zoo ib chim mob ib chim zoo no yom. Ces qhov no ces yog dab ua, tej zaum kuj yog neeg tso na, ces vib thi koj ua ces ua no na. Koj teej kham, teej kham ces yog kham yim tib yam thaum koj kawm na, teej kham yim tib yam. Ces koj hlawv ua xyab rau na, koj hlawv xyab rau ces hlawv peb tug xyab thiab. Koj taws thias no ces koj taws ua, hais ncaj tias thaum koj taws thias kho lawm ces koj taws ob tug na, taws ob tug thias. Koj taws ob tug thias rau ntawd thiab hlawv peb tug xyab rau na, ces koj hliv ua ib khob dej tso ntawd, ib khob dej tso ntawd, thiab koj npaj cov uas lawv hu ua, peb hu qhiav, qhiav tshuaj no yom. Cov qhiav tshuaj, qhiav daj, qhiav tsw qab lawm na, qhiav tsw qab, qhiav tsw ha ntawd lawv hu, hais lus Nplog mas lawv hu ua vab no na, vab. Cov vab yuav tsum yog cov vab, tab sis cov qhiav daj no mas tsis tshua zoo no, yuav tsum yog cov qhiav uas qhiav liab no yom, qhiav tsw ha qhiav liab, lawv hu vab fais no yom. Yog koj tsis nkag siab koj mus noog Nplog ces Nplog paub na. Peb Hmoob mas ib txhia mas lawv tias cov qhiav liab qhiav tsw ha no ces cov no ces yog vab na, cov vab fais no yom, cov qhiav liab no yom, qhiav uas liab tsw ha. Tab sis txhua ntau peb Hmoob tsis tshua muaj ces txhua ntau yog Nplog no, Nplog thiaj cog na. Nplog thiaj cog, koj mus noog lawv ces koj tias cov vab fais, vab dees no ces lawv muaj kawg na, Nplog no txhua ntau lawv yeej muaj na. Ces koj mus nrhiav ib qho ntawd coj los ces koj tso ntawm, nrog tais phaj ntawd thiab ces koj ua na, koj ua ces thwm tias koj ua rau tais dej thiab ua rau qhov vab ntawd na. Ces koj ua, hais ncaj tias thaum koj ua no mas, vib thi koj ua no mas ua xya lwm li ntawd na yom, ua xya lwm rau na. Xya lwm tshuab xya lwm rau tais dej thiab qhov vab ntawd ces thwm hais tias thaum koj ua tag lawm ces muab qhov dej rau tus mob ntawd haus na, muab qhov dej rau tus mob ntawd haus na. Ces muab ib qho mus muab npuaj nws taub hau, muab qho mus npuaj nws taub hau, muab ib qho mus so so nws lub cev mus nram ko taw na. Ces koj muab qhov vab, yog vab fais no yom, qhov vab qhov qhiav liab no yom, ces koj muab coj mus, yog mob qhov twg ces koj muab coj mus ntsw qhov ntawd, mob qhov twg koj mus coj mus nkaug qhov ntawd, mob qhov twg koj nkaug qhov ntawd ces thwm hais tias tib pliag tsis ntev ces tus dab ntawd yeej tawm xwb xwb li no yom, nws yeej nyob tsis taus no yom, nws yeej tawm xwb xwb li. Ces yog thaum koj muab tus qhov vab ntawd nkaug no ces koj ua khawv koob ib lwm tag nrho tshuab peb pas rau ntxiv, ib lwm tag nrho tshuab peb pas rau koj qhov uas qhiav koj tuav ntawm tes no yom, ces koj ua ib lwm tag nrho tshuab peb pas koj teb nkaug qhov mob ntawd, koj muab tib mus twb rau qhov tus neeg ntawd tias nws mob qhov twg koj mus twb rau qhov ntawd, nkaug tas li na yom, koj muab coj mus twb, coj mus hno rau qhov ntawd tas li na ces thwm hais tias ua no ib pliag ces tus dab yeej tawm xwb xwb li no yom, tus dab yeej tawm xwb, nws yeej tsis nyob li na, nws yeej tawm xwb li, nws yeej nyob tsis taus li na. Ces qhov no ces yog vib thi ua caum dab los yog tua tus dab ntawd kom tawm mus los yog kom tuag na yom. Ces qhov no ces yeej yog ib qho zoo heev na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias koj kawm tau lawm no ces nco ntsoov na, nco ntsoov hais tias vib thi kho ces kho li kuv hais no xwb na. Ces thaum koj mus kho tib neeg no mas kuv qhia rau koj hais tias nco ntsoov npaj ib txog uas phem npias uas xim dawb na, phem npias xim dawb. Yuav tsum yog cov phem npias uas dawb dawb xwb na. Vim rau qhov tias cov khawv koob no mas yog khawv koob zoo, tab sis yog khawv koob uas zoo mus dab ntias mus tua dab no yom, ces yog khawv koob zoo na, tab sis yog cov khawv koob nyaum na. Ces kuv thiaj muab coj los ua qhia rau peb ib tsoom kwv tij los ib tsoom Hmoob sawv daws, kom peb paub txog cov khawv koob zoo zoo li no coj mus siv rau ntawm peb lub neej na. Vim rau qhov hais tias nyob rau yav tas los mas peb Hmoob xum coob kuj tsis tshua paub txog ntawm khawv koob zoo zoo, cov khawv koob uas kho mob, khawv koob tua dab, khawv koob tshem dab ntawd ces kuj tseem tsis tshua muaj neeg paub coob no xav, cov paub los kuj paub lawm na. Ces kuj yog thov zam txim rau ib tsoom uas tub khawv koob uas cov nej paub tshaj kuv na, nej paub tshaj kuv, nej ho muaj zaj uas zoo tshaj kuv los kuj yog thov zam txim ntau. Kuv kuj tsis yog hais tias yuav ua coj los twv nej, tab sis mas qhov no yog kuv ua phwm rau cov tib neeg uas tseem tsis tau paub es lawv coj mus kawm coj mus siv. Ho yog leej twg ho muaj tej zaj uas ho zoo tshaj kuv zaj no, yog koj muaj koj zaj koj yeej mab cai koj zaj tshaj lawm no los koj kuj tsis kawm kuv zaj los tau na. Koj tsis kawm kuv zaj los tau, koj kawm koj zaj, koj siv koj zaj xwb los tau na. Ho yog hais tias tus neeg twg ho tsis tau paub thiab ho tsis tau muaj khawv koob dua li no los koj kawm kuv zaj no mus siv ces nws yeej tau phum rau koj thiab nws yeej muaj txiaj ntsig rau koj lub neej. Koj coj mus siv los yeej siv tau phum na, thiab nws yog ib zaj khawv koob zoo heev. Kuv thiaj li muab coj los nthuav tawm rau peb ib tsoom kwv tij ib tsoom Hmoob kom sawv daws tau paub. Yog hais tias kuv paub ib leeg xwb, kuv ho muab khaws cia rau hauv kuv tus kheej xwb no ces nws kuj tsis muaj nqis dab tsi na, tsis muaj nqis dab tsi. Ces kuv thiaj li muab coj los nthuav tawm qhia rau peb ib tsoom kwv tij, tsis hais nyob Amelikas, nyob Nyab Laj, nyob Thaib, nyob Nplog, tsuas yog cov Hmoob no xav yom. Ces cov leej twg nyiam khawv koob no los kav tsij coj mus kawm thiab ua kom tau raws li nej siab xav tau. Vim hais tias zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob zoo heev, ces kuv thiaj muab coj los qhia rau peb ib tsoom Hmoob na. Ces kuj muab los qhia xaus li no rau nej txhua leej txhua tus xwb. Yog zaj khawv koob no ces tsuas muaj li no xwb na. Yog tus twg ho tsis tau nkag siab no los kuj comment tuaj rau kuv tus YouTube na, comment rau hauv kuv tus YouTube, ces kuv mam li teb nej rau hauv thiab los yog nej ho hu xov tooj rau kuv kuj tau, yog hu xov tooj nug kuv, kuv tus npawb xov tooj yog 95666995. Tus no ces yog kuv tus npawb hu na, ho nej muab npas thwm ua npe los yeej tshwm WhatsApp tib yam, nej hu WhatsApp tuaj los yeej tau tib yam na. Ces zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj pab saib pab tiv tam kuv qhov video ntawm no txij li thaum pib los txog rau thaum xaus. Kuj ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb nqa kuv, thiab ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab nias xes nias ka dej los yog nias tiv tam rau kuv na. Nej lub txiaj lub ntsig ces kuj nco ntsoov yog. Muaj, yog tias kuv ho muaj lwm zaj tshiab los yog muaj qhov uas kev paub hais txog ntawm khawv koob los yog lwm yam kuv ho tso tshiab no los thiaj yuav tshwm ntawm nej ua ntej. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tseem muaj ntau zaj khawv koob uas yuav tso rau nej kawm ntxiv na. Txuas mus ntxiv ces kuv kuj yuav tso rau cov khawv koob uas ua kom yus ib yam li yus poj niam nws hlub yus tas li thiab. Kuj muaj thiab na, muaj ib zaj ntawd thiab, kuj tseem muaj cov khawv koob ntau zaj hais txog ntawm khawv koob uas kho mob plab lauj, khawv koob uas ib yam li uas kho uas tshuab uas hluav taws kub hnyiab los yog dej kub hlab tej ntawd yom, hluav taws kub yus los yog dej kub hlab yus tej ntawd yom. Ces kuj tseem muaj cov khawv koob zoo zoo no yuav los qhia rau nej dua na. Ces pab nias tiv tam rau kuv, thaum kuv tso zaj tshiab no los thiaj li yuav tshwm ntawm nej, thiab nej thiaj yuav pom kuv cov khawv koob uas zoo zoo no na. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab saib thiab muab lub sij hawm los rau kuv na. Mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub video los yog lwm zaj khawv koob na. Ua tsaug ntau.